roda tuari gora-gora yang burta tuhitan tuari kan biari sandi. Jadi saudari Roma kita mata ni hari bicar ni tapuna manurung. Molate. Lah itu lah. Hula-hula na marang gultom dohot bagaraji. Enak kereta namanya teh. Kisar bang ramai Doh tulangi. Allah. Baru hula-hula na poso na Hula-hula na poso na baban. Mulai ate mamang burunung ngasahat pangkuramune tuhame hula-hula na poso na baban. Jadi songonima dihita poparan yo buta borsa mengatasi nababan boru bere nang iba bere narosian masogit lumobi mana adong di hutaon ala nunga rogora-gora ni raja ni amang beruta marga tabunan asa marna tapak mahita suang songoni di dongas sapada nami raja isi torus asarap saudura mahita raja nami Apa tulang? oh Gabe jala baraja nami. Nga rade asarohay manong-nomo. Gabe matutu jala horti hamana para musim nami. Naing borat na hamil lahu manomo nasa ururan tani hula-hula nami. Bae ma godang para munamoni. Ngerti lah. Horas maraja nami. Ya balik kiri. Oke. Horas madi amunas salbunan nasar raja ni hula-hula nami. Laos mangiwa mamuse. Tulang apa karai? Ya. Tulang nani Sinamora Bona dari nani Kutuk Lasima do hula-hula marhamara kete Bona dari nani kutuk Maka dari serani nanoro Tulang mangius itu orang